An lína níos ó bheith Feirste tá Fergus Ó bainisteoir Raidió Fáilte. Agus Fáilte go dtí an chláir? Caramagatán sin deas a bhfuil úsleat. Ok, agus tá dea-nuacht a go do phobal na Gaeilge agus dóibh siúd nach leibhríon Gaeilge ach a bhfuil grá cúd an deanga. Bhís leat a rádió an cad é an dea-nuacht seo? Well, an nuacht atá agin ná go bhfuil stáisiún uair stationer radio Oscailte agin an seo in Feirste. Is an ash is far bhí hagin le tamil céimé rá. Tá Foirgneamh omlan uair tóca agin ceithre ar lár agus bé studio na stéan sin studio chunne Ghaeltachta, studio chunne Traonaigh agus studio no in me dini abel de choraí anu no bani ceol teachtasteach agus ceola henim díobh doing. Agus cumáile sin tá eitna hísteir be caffi veg hísteir in me habel de cup an caffi no bonog na rudinseach ail. Bei eit chunne teaspandéis no kaintena no lechtana no fiú scannain a hastans an barnaller so an bon orlar Oscailte den phobal nach maiad. Gus is in het uur de Gaelgóir mal Feirste agus Gaelgóir tag tacht kurch ag torch kurch. Wel Feirste no few and phobal eitúla bei fáte riften er be teachtasteach agus cup and coffee ail agus na rudi na teaspandéis no na kaintse no na cabíad eile tag all air an bon orlar frost lehirsúd. Sin husteir ta offici agus studio chunne Ghaeltachta agus an sin husteir ríis tá mar eis chunne Traonaigh siomra mhór na méid daoine abal de cruinniúthe a reachtal agus ag bartí tá siomra tá studio tafada agin. Tá muid séite lár fel Feirste cuaig bhaimite ó lár na Cathrach just in mata tuagsúil chocolate siúil lár na Cathrach an cuaig bhaimite. Agus táid díreach ar an motorvalach nó ar an tíb an motorvalach ó bhaile lí so má daine ag tastal go bhfuil Feirste má hagan siad amach ar sráid an Caisleán an seo during na cuairí lár na Cathrach má seantaíonn tú an sin tá Foirgneamh galanta ó mhór díreach an sin agus sin muid Raidió Fáilte be chora ar mhór an Foirgneamh le haspanstíomh cáhfuilsibh agus be an gillig le feicil agus le clinchant an isis níos silúra an seo in má Feirste. So tá an sásta agus is deis intacht phobal na Gaeilge an seo má Feirste agus níos fuide ar fod na tíre ar ná be daoine abal a teacht agus Traonaigh anu linn nó cuirte hortir an saomh agus an Gaeilge a gail bio agus láidir an seo má Feirste. Is dea-nuacht é seo agus líonra óla an tanamatá ar an Éadain nach bhfuil agus is Foirgneamh ádaí nach bhfuil Foirgneamh an nua aimsire freisin. Tá sé nua aimsire Istóir go mé aim Raidió Fáilte ar an Foirgneamh fiúgur líonra olú sin an tógra a chromaid ar an rudnar a bhí mit tóglan but just marialar na cuairthaíomh ar an Foirgneamh is istóir go mé daoine clachtaí le Raidió Fáilte ar an Foirgneamh mar sin sin tarlaí hana sin tá agam sin agus níon méid Oscailte ag trí lá. But is Foirgneamh jazz nu amsire mar dúrann tú ag an am céarna tá sé bunathe ar sean ar an sean Gaeilge tá sean Dan istóir go mé ó kids na history ólach faoi sean Dan de Rabbanim an tean bach an agus an Gaeilge an láta aniunas an tean veg agus tá sé faoi Londú agus é ceol haar loch lí nó Harvel Feirste blinti fada ó hen agus an Foirgneamh atagin an isis tá sé dú gorum na brici cosal lis na cléití a mian ar Londú agus ar bar an rud tá Cinneal líne or no orga mas mai lad ag an bar coslis an gabbag a mian ag an Londú so táid ra go bhfuil an Londú i ceola ríis Harvel Feirste ó an Foirgneamh
galanta seo nua atá Raidió Fáilte. Sinna iwa táid a crothú. Tucha midrá a cúpa nóméid go dtí na cóthraí taobh muite. An bhfuil an fórdan go léir oscailt nó cuid de? Well, ní sé omlan oscailte go fáil táid ag an bainte seo bhg midteach ar an luan, agus táid ag díú ar náide ar an cuileachan agus na seoanna agus na stúdíonna agus le cinse go bhfuil gacrod ag feimnú mar a ceart agus mar a cór ar nó bíon 5 na gcónaí ag tús tógur a bhí so táid ag obair fríd rins rudí baga an seás an siúd agus ag fólam an éiríomh an dóir an nobrim an trealamh uair taginn tá trealamh uair nua agin agus táid ag fólam sin agus tá sé gidabag defriúil nó ón na rudí bhí agin riba a principal tá sé mar a ggéarna go bonach ach tá defriíachtaí baga an seás an siúd agus caiimiid na levelacha a hocrú a gceart agus rudí mar sin tá fear a muí faoi láthair ag obair ar an trealamh tí muí so tá céadhhaid obair gorá ach táid ag críú linn agus an scéal istóia scéal eile atá maiid ná go bhfuil daoine nachrú abal do muid a fiú suas ón sean féomh an a roiméid atá abal do muid a fiú suas an éistúdaine is gartíteach le rágáin tó muid teachtasteach ard agus fiúr mar dhearann siad in aitina nachrú muid le clinsin comáid river seo so tá sin an maiid tá maid ansáasta sanna clinsin agus tá cinneal de bós in san cantar margheallar an nuair fad so tá rudí gáil go maiid but mar dús mé táid socrúisteach in san radio faoi láthair in sin béimiid ag díiristeach ar rudío ar an bon urlar a gcócar an cafián agus an spás fa chunne jaspandis nó gabírod tá medabbalda a bheits medabbalda anna hísteir so an éis fa chunne an grafobal teachtasteach níl sin oscailte go fáil béisi oscailte go lua ag an couple seachna tasú agin socrimid na rudí sin ach in san céad treibse an rudas táhatín an radio a bheith cinse go bhfuil an radio agcréalú comáid agus féidir agus sin an rud ar bhfuil muid ag díú ar neard faoi láthair agus sin mar dús mé bogin muid a rathe agus de réir a chéile teach muid isteach ar na féidireachtaí eile atá san Foirgneamh agus tá féidireachtaí intach in san éis agus tasú na mé sin seo ar céad bliain eile agus an Foirgneamh contosaíonn seo i man Feirste. Luú tú híon na rudí sa tíb muid an Foirgneamh tá an rud táid gur tabletí orga mar luí mé hena féin go bhfuil an Foirgneamh cinneol dú goram agus tá PC orga frídin rud ag an bar tá PC orga ach ar an bonarlar tíb muí tá tabletí allmhór beidir cé cohard béisi cohard a teach gra teach agus couple urlar mas mailad an méid sin agus tá dántí scrífa acu scrífa ar na tabletí seo tá dántí an ggéalaigh in san sean cló so de cum deasar sin agus clúdaíonn siad na fuinniuga in san ihe agus rihan le teanse tír agus oscailn siad amach agus ben an Foirgneamh lig oscailn amach agus na fuinniuga móra so tá sé dan jazz an tíb muí go maiid. Sin go héntaach an bhfuil an cóthir seo le feicáil go soléir dáibh siúil a bhíon ag siúil agus ag tamáin scair an áit? Tá sin tá sé díireach ar an éit sin bhfuil daoine ag siúil ar mhór nóáil man nuair agan tú lár na cathrach agus go suas mhór nóáil go suas ráid divis sin trasmíonn tú an motorbhealach agus sin muid agus a daoine ag siúil díireach an eiceil leis na tabletí orga agus na dántí an ggéalaigh so tá sé feicleach hana féin tá ciidhhaid tuarasóirí ag teach agus ag uach mar chief fecinn siad an ggéalaigh agus tá siad a chur céis go dé nodé agus tá sé spreagadh ciidhhaid sama agus a más na daoine éitiúil le cumáid. Nuair tá an socrtha agus nuair tá an bonarlar oscailte ar nóid bé na dántí scrífa McAdam go lóran bag a chur le chéile leis na dántí tíbhtííon agus astrachan gotí Béal agus beidir teanga eile cumáid. Stos go méh tuarasóirí nó curtúirí nó fiú daoine éitiúil abal teachtasteach agus orc leo go dé nó atá in na dántí agus sin legan ina deanga héan so spragan sin in san ggéalaigh agus tásúla go méh
Dini toga hana fian listen so Curry Lishan Nurtan Bon Erler Osclaíodh in a Humlan. Is dea-nuacht go bhfuil an organ of Osclaíodh tháinig mé Green Grafman de come ionach Níos amar bhaid at caintíos mó tuile faoin Foirgneamh ratha Foirgneamh nniu ach bhuaigh sibh gradam mór le déanaí fashion bhris at a rádiún céin gradam a bhí gist? Oh, ní me still amara. Yeah, when mid gradam station radio na bliana. Now when me gaur am len shaw, when me mi Baltanya, nervy me again a fella and the mine Ghaeltachta in St. Rattenbug. Vi me again amshin, vi me gommertus les na station more lara, RTA agus BBK and shaw agus na station or fud Halaban agus Rattenbug agus Sasan na hen few. So vi na booking a more like in Channel 4 agus kids in the station RTA agus Arilla agus Aonach Mhacha war and list mar station na bliana agus vi magenta xasta go when me agus camera nervy shit a Gaelscoil include mar Yanan like igna Huskers. Agus vi dine fanach Aonach Mhacha agus vi me lig an tablo I Virginia agus BBC agus radio RTA agus rilla. Agus is doya na nearest in be show but a glare with an elite is doya go get the bug commerce in the station more Shanagoni. So near Aonach Mhacha a Mac as an Sudak Jim go gacht in a sasta she na dini in Romagen commerce law mar firmage bulabus agus vi dini ans agus torch go harges and so Harlishin I mean Beltanya station radio na blena mar mask na radio na station radio in na cheery Ghaeltachta agus an sin cockisho hen no Tamal go hen when midge station radio na blena a race the community media awards sin rud at Harrian Assassin agus an Tuirskard agus a Vettenbug agus an Alban Harlishin in Sheffield agus bhí na station pobl lig in sin agus tá sé similar le feicil go dé mar Ibrian na station pobl agus an cinneal over intach agus defriúil atá a golará na station radio or fud na Jeer fod an dom bin dini an cheno tiri ala kamai. So vi sé an simul le fecal goru over intach a golará a mask na grúpi sin agus na station sin agus tá lig pobl bonithe ach ag jean le vi me jan sasta gur winmid an gradam an sin kamai station radio na bliana agus ri speedy ni an sasta winmid san darna aich couple bliana hen so vi sé jas gur winmid an Kedúis an den show. So tá magenta class sin ga station ga dúis an war de bunch agin tá sasta galore agus arna a couple of rodella and san líneas agin bunch of sense so tífimid go démar henry but agin bunch show is bogus takins an Foirgneamh show at on agus is cam more de pobl na Gaelga and I rare of tá Virginia Suas go dtí na cluasa leis an obair seo faoi láthair ach nuair smíonn tú ag an chéige bliana nuair nach bhain Virginia Hart be tásúil agam go mé an stáisiún go fór an seo agus go mé sé cruúliú agus be muúir le Feirste agus beidir níos fuide an go mé siad abalta stáisiún Gaelig pobl a clinsint ar na hairtantaí an seo sa Tuirskart tíb míad in radio na Ghaeltachta agus rulatag towards service and why doing it in Canada but she my rud aichul of beyond kamai the me cancel half comer na malaf commission and dramata and mon na Crealacan show na hudrish Crealacan in san counter show a geary or who cad a hort doing our corha a lahnu no yanu nis ladra so ta should check them a rash hugging to do the shin chance go mé metabal a bheith comedini atá get the bug níos fuide an mí over Feirste and muide clinton na tá fi lethir but mar dúirt mé leis an bogu seo tá daoine abalta an anmuide clinton nar chulamid solar wugmid
agus asúlaing go méid tabal a chula sin in san míana a roing.